Twatwarire chisegi chinyinge ase ecounty, nimaete ng'aa tiga tobwatisia abarai baito abare bare getii, naende tweroberie boikeranu gochi gochora abarai, bararente oborabu amo na amagenderero ase ecounty yaito ya Nyamira. Ayare bagoteba ng'a ayaraetire gose ayaragendererete goeta tonyatige magega togende motwe, naende twechoke kikamilifu, egere torore ng'a naki tokobwatesia omomura oyorosokire egesora, erinde aire obogambi bwa ense. Na egetoro kiago okorwa, nokoba omotoereru, na gokwana buya, na gotugama, egere tosabe Omonene Nyasaye, egere atoigorere ebisio ebi iga twarorire, goika tobi twabikiri nka, twabikiri nyomba. Chinkondo echio bono chibogori buya, naende chitatere boikeranu, egere etosike yaani toike Fred Matiang'i ang'e, egere tomobwatesie ase okomoa ebirengererio ebire bire ebiya, tari ebia okomotagora egekero bono oikire aaria ase aikire. Naende ngoteba ng'a egekero monto tori gwanchwa, tibono iga tingoteba ng'a Alice ng'anchire twenty hundred percent naende oise gwanchwa, igo you have a compromised with the you have compromised with the devil. Goika otware conflict interests, goika otware abanto bakwangete, naye nario ogwete ime kwarora kwamanya ng'a obokong'u bwa ng'a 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 naye na omosori ore. Ekero ore ekabichi ng'a oragwange, lakini ekero ore omonto ore ne chinguru mpaka otware abanto bagogo bagogopima gotaka gokoiyeria. Igo nonye nere Fred Matiang'i nkomotebia ng'a noigwe amange, amakong'u amakong'u amakong'u, lakini you are a strong man, soldier on, kwana na abwo barogoro abwo buya buna mogendererete gokwana, you have it takes, you have all it takes to koraa ense yaito ya Kenya. Naende totagete ogoonchoreria koria kwarentete bono, particularly ase koria gwakorete bono totagete kobeka obisi okore bionsi pi, egere Kenya erabe se. Fred Matiang'i nakoganeirie amaya, na inche abanyamira nabasabire ng'a mondengererie mong'e etamu yende ya kabere, ase obowomen rep, tata karabakwanere inche nabo ngokwana, lakini oyo orabakwanere erinde abatoererie naende abaeee ng'e ang'e ogwancherwa ase more, Nyasaye tata ore igoro. Nabatigere ase amaboko aye, tosabe totari ko koro korosa, goika twakorire esabari ya 2027, tokwane amaya, toraane buya, totegererane naende twanchane. Mbuya mono ase ogotorigereria. Asante sana, nigo twabwate enkwana eyemo ase eyemo noyokabere omowoman rep ase ecounty ya Nyamira Alice Chaya abwo ase atebire ase obochori bogocha nache koboria ekerogo ekio kogera atebire ng'a mang'ana naro atagete gokora ataikiraneti ande ake ase okobeka amache namang'ana ande agochi goshugurika ekero agochi gochorwa ase obochori bogocha. Ntotware omogeni onde Abwo ankio aiga ase estudio ase togochia gokwanera siasa chinde. Korende goikera iga abwo timbwati gotatiga goteba ng'a mbuya mono ase ogotobwatisia, gotorigereria ase twagosa twasabire okwabera, ase twakora buya, sifa.